y este balcón es conocido como el Rincón de Avelino Vega. En este lugar son las noches de bohemia del Festival Alfonso Ortiz Tirado. Ahora les voy a presentar las clases magistrales. En este momento, las clases de violín a cargo del experto Alexandre da Costa, que compartió todos sus conocimientos ahí en el Templo de la Purísima Concepción. Así que veo la postura del arco, por ejemplo, nunca se ve así, siempre bien redondito, y esto es muy importante, ¿no? Siempre lo que te puede decir, si tienes una postura bien del arco, aquí al final está así, ¿no? Esto no es muy preciso. No, el mi lo puedes hacer aquí, ¿no? Oigan la música. ¿Qué tiene que hacer que sea más importante? En el kiosco de la Alameda, aquí en Álamos, Sonora, desde hace 15 años se da un taller de percusiones. Si les parece, vamos a platicar con quien es el encargado de dar estos talleres. Él es David Norzagaray y tiene ya algunos minutos impartiendo clases a niños, a adultos que desean aprender algo sobre las percusiones. Vamos a platicar con él para ver qué es lo que nos dice. Lo vamos a interrumpir un momento, David. Un momentito, lo vamos a interrumpir. Cuéntame, ¿cómo es que comienzan estas clases de percusiones? ¿Me lleva un poco al origen de la música, puede ser? Sí, al origen de la música. Los instrumentos de percusión son, después de la voz, son lo primero que surge con el aplauso, entonces son muy primigenios y, bueno, los utilizamos para divertirnos un poquito y aprender algo, ¿no? Que de alguna manera desde niños es lo primero que muchos niños comienzan a hacer. Así es. Bueno, la voz y la percusión y el aplauso, esa sensación siempre, de las primeras expresiones que tenemos también, no solamente de lo que sentimos, sino lo que expresamos. ¿Y en cuánto tiempo se aprende ya a que puedan acompañarte con una de las canciones? Bueno, ellos ya tienen ahorita 20 minutos más o menos. Y yo creo que en unos 5 minutos están listos para tocar ya con música en vivo. ¿Ya tocaba alguno de ustedes? ¿Ya habían tocado antes el instrumento? ¿No? ¿Tú sí? Los chiquitos estuvieron ayer, antier, ¿verdad? ¿Sí? A ver, ¿y qué tal la clase de David? Muy pesada. Di la verdad. Mira. Muy liviana. ¿Qué tal la clase de David? Muy interesante. ¿Habías tocado antes? Pues este instrumento no, nunca, no. ¿Y en tu caso? Aparte de este instrumento, ¿cuál otro tocas? Me he tocado guitarra y pianos, pero me gusta mucho también las percusiones, los sonidos, es lo que da la composición a la música. ¿Y qué tal el maestro? Pues es un maestro y nos está enseñando a base de psicología que utiliza hacia los niños y hacia los adultos, buenas palabras para que puedan aprender. ¿Está divertido el maestro y la clase que te está dando? Sí. Cuéntame, a ver, dime qué te ha parecido. Divertida. ¿Y qué más? Agradable. Ahora estamos, hasta ahí llegaron. Bajo, punta, bajo, punta, bajo. Otra vez un poquito más lento y...
con esta apariencia, resulta que también es norteño, también toca música norteña, uno no se imagina que incursionas en ese género. Sí, bueno, este grupo es el grupo Libro Abierto, es un grupo de música norteña, pero toda la obra que interpreta es basada en la literatura. El corrido de Don Quijote, para los niños tenemos el corrido de Caperucita Roja y cosas por el estilo. Está interesante. ¿Cuántos años tienes en la música ya, David? No sé, 6 años, una cosa así. Todo el mundo lo conoce como el colas. ¿Cuánto mide esa cola que traes en tu cabello? Menos cada día, no sé, me lo corto y luego vuelve a crecer, no sé. ¿Tú cómo te llamas? Ok, un poquito más rápido. Bajo punta slap, punta, bajo punta abierta, abierto, bajo punta slap. Y viene el tercer golpe, se llama slap, que es con tu mano plana, das así, eso. Ajá. El tercero viene punta, das punta, bajo, punta, y luego terminas con, si quitas tu mano, abierto, abierto. Mejor tú agárrame las manos. Lista. A ver, otra vez. ¿Estás preparada? Pues no importa, si me equivoco, no importa, tú dime. Sí. Va. Bajo, punta, Punta. punta. Bajo. Bajo. Eso. Ajá, Punta otra vez, con otra mano. punta. Y quitas tus dos manos, las dos. Abierto con aquella. Eso. Muy bien. Otra vez, ¿eh? Eso está muy fácil. ¿Verdad que está fácil? Hacer esto está muy fácil. ¿No? Es fácil. Ahí va. Lista. El chiste es cuando ya todas se coordinan. A ver, Lista. bajo, Punta. Abierto. Eso es. Eso es. Ahora vamos a darle vuelta y vuelta. a ver si es Lista, cierto. Eso. No fue en el orden que él dijo, pero lo hice. No. Cuesta trabajo con secuencia, es importante. Sí. Muy bien. Eso. Otra A ver, vez. es Bajo, bajo. punta, slap, punta, bajo, punta, abierto, abierto.